Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Amelia Putri Pratiwi dari kelas 12 Farmasi B SMK Dharma Bakti Indonesia. Saya di sini akan menjelaskan tentang pengertian batuk berdahak, obat batuk berdahak, contoh obat, indikasi obat, aturan pakai, dan makanan apa saja yang boleh dan tidak boleh untuk dikonsumsi. 1. Pengertian batuk berdahak. Batuk berdahak adalah batuk yang terjadi ketika tubuh menghasilkan lebih banyak dahak atau lendir pada saluran pernafasan. 2. Contoh obat batuk berdahak. Saya merekomendasikan untuk Quats Peppermint Expectorant Syrup, obat yang digunakan untuk mengatasi batuk berdahak. Obat ini mengandung bromhexin HCl sebagai mukolitik yaitu pengencer dahak dan guaifenesin sebagai ekspektoran yaitu membantu mengeluarkan dahak. Dosis dan aturan pakai. Untuk dosis 12 tahun ke atas 2 sendok takar 3 kali sehari, dan untuk anak di bawah 12 tahun 1 sendok takar 3 kali sehari, dan aturan pakai sesudah makan. Makanan yang tidak boleh dikonsumsi ketika batuk. 1. Makanan yang digoreng seperti gorengan bala-bala dan sebagainya. 2. Makanan olahan seperti makanan ringan kemasan, keripik, dan makanan manis. 3. Minuman yang mengandung kafein seperti kopi, minuman bersoda, dan lain-lain. Selanjutnya beberapa makanan yang baik dikonsumsi ketika sedang batuk berdahak dan antaranya sebagai berikut. 1. Sup ayam. Jika mengalami batuk berdahak, kuah sup ayam juga dapat mengencerkan dahak yang menggumpal di tenggorokan. 2. Madu. Madu dapat menjadi obat alami untuk batuk yang cukup efektif. Madu memiliki sifat analgesik dari komponen antibakteri yang dapat mengurangi peredaran akibat infeksi di saluran napas. 3. Pisang. Pisang adalah salah satu pilihan buah yang tepat Anda konsumsi saat sedang sakit dan mengalami batuk kering atau berdahak. Demikian akhir penjelasan saya, semoga bermanfaat untuk kita semua. Semoga apa yang disampaikan barusan adalah awal untuk kita menerjang badai kehidupan. Peliharalah kesehatanmu karena ia akan mewadahi umur panjangmu. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.